Danki pa a keda ku nos i nos ta kontinuá ku nos notisianan di Boneiru. Durante e rueda di prensa ayera gezaghebber Edison Reina a anunsiá e medidanan pa ku eventonan sosial i deportivo na Boneiru. Tambe gezaghebber a splika e medidanan pa ku biaha pa Boneiru. Tokante evento organisá, mi ke bisa lo siguiente. Ta permití pa tene eventonan organisá ku un máksimo di shen persona. Por tene eventonan aki solamente pafó. No ta permití mas pa públiko baila òf kanta durante di e eventonan. Hóreka tambe mester tene su mes na e reglanan ku mi a kaba menshoná. Den establesimentunan di hóreka públiko no tin mag di baila òf kanta ni pafó ni paden. Eventonan deportivo por sigui. Si ta tene evento deportivo paden, públiko no por ta presente. Si e evento deportivo ta pafó, 50% di e públiko tin mag di ta presente. Entrante 27 di novèmber awor ta introdusí karantena obligatorio di sinku dia pa hende ful bakuná i no ful bakuná ku tabatin kontakto estrecho ku un hende ku a pega ku e vírus di korona. Entrante 30 di novèmber benidero, e kondishonnan pa biaha pa Boneiru tambe ta kambia. For di e dia aki, biaheronan ku ta ful bakuná i ta biaha pa Boneiru por skohe pa hasi un tèst antigéniko 24 ora promé ku salida òf un PCR tèst 48 ora promé ku salida. Pasaheronan ku no ta bakuná òf no ta kompletamente bakuná ku ta bini Boneiru mester hasi e PCR tèst 48 ora promé ku nan biaha pa Boneiru. Te ainda ta asina ku biaheronan ful bakuná ku ta biaha entre islanan ruman no tin nodi di tèst pa biaha pa Boneiru. Nan mester yena e deklarashon di salubridat públiko si promé ku nan biaha. Televidente, nos tin un anunsio di parti di DUO, Dienst Uitvoering Onderwijs. Mirando e medidanan èkstra ku Gezaghebber Reina a anunsiá ayera, DUO ke informá ku e evento planiá pa djaluna 29 di novèmber na Belastingdienst a keda kanselá. DUO ta bai tuma kontakto direkto ku personanan ku ya a traha nan afsprak pa asina duna e informashon i asistensia nesesario tokante pago di debi. Konsehal Daisy Coffie ta di opinion ku na momentu ku un biahero drenta Boneiru, mester por tèst despues di tres òf sinku dia ku a yega e isla. Señora Coffie ta amplia. Serka nos akinanan, si bo hasi un tèst 24 ora promé bo drenta, bo no tin mester di hasi antigen na entrada. Si bo hasi bo tèst di PCR 72 ora promé ku bo drenta Boneiru, na entrada, Na airport bo tin ku hasi un antigen test. Ami ta keda sinti falta di e testmentu di esun ka drenta ei sea tres dia despues, dus si bo a hasi test di 72 ora prome, sinku tres dia despues ku bo ta aki, na mi konsepto bo mester hasi un test atrobe pa chèk sigurá si bo ta positivo of negatief. I si bo hasi e test di 24 ora bo tin ku hasi e test ei of laat mi yam'é retest ei sinku dia Despues ku bo a drenta Boneiru. Anto segun ami einana nos tin un buraku habrí ku mester wak un forma pa tap'é, pa ser'é, pasobra mi tin un gevoel ku e momento ku bo kaba tèst pa bai subi un avion ei bo tin 24 ora òf bo tin 72 ora ku ainda bo por kana rònt tur kaminda. Dus despues di a tèst negatif ainda bo tin un chèns ku bo por ta positif e momentu òf bo por a wòrdu kontagiá promé ku bo a subi avion. Anto e antigen e ora e ora bo yega kinanan ta nèt nèt atrobe ku nèt por ta bo ta lope mes pa haña e positivo kasonan. Kòrda mi ta bolbe ripití, mi no ta eksperto riba e tereno aki pero mi ta mirando sí i komparando kon ta atendiendo ku e e prosesonan aki na otro isla i paisnan. Anto mi ta kere ku akinanan nos tin ku bai wak un forma kon nos por ta un tiki mas severo ku e parti di hendenan ku ta drenta ei paso mi ta kere ku esei einanan nos tin un buraku habrí. Sí, sí, pasobra ku bo sa na kiko tambe bo ta ripar'é, hendenan ku yega akinan, si bo no tèst despues di tres dia òf sinku dia bo ta kana rònt, mayoria bia un turista ta aki shete dia, tin ora dos siman, shete dia bo ta bai bèk, anto na Hulanda hopi hende ka sali di Boneiru yega Hulanda ta ayanan nan ta tèst positif. Nan a drenta negatif na Boneiru, ma ora nan yega aya nan nan ta positif. T'esei t'e rason tambe pakiko nan a pone Boneiru riba e e lista di di si di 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 ègt very high risk. Ami ta kere nos tin nos tin ku wak un manera wak si por wak e pida einanan. Señora Coffie ta indiká ku na su pareser no tin ningun otro forma pa por detektá e vírus si no ta ku tèst i e ta enfatisá ku mester tin un kòntròl mas riguroso riba e parti di prevenshon kontagionan. Mi ta kere ku si nos ta papia di un manera pa sa si e hende ta positif òf negatif, bo mester tèst. No tin otro forma paso e bakuna no ta un prevenshon pa bo no haña covid. Bo por haña covid Siendo bakuná un bia, dos bia, ainda mi no a tende di esunnan ku a bakuná ke boost, ke esun di tres, pero echo ta ku e bakuna so no ta geldig pa bo bisa ku e hendenan ta safe, safe, safe òf e hendenan ei ta negatif òf tin mas chèns di ta negatif. Logis bo ta bira ménos malu, bo ta bo ta kontagiá ménos lié, pero echo ta keda ku bo por kontagiá. Anto e ora mi ta kere nos tin ku kuminsá na pensa e ora e asuntu di tèstmentu aki, asina leu kuminsá no tin otro forma pa nos detektá e parti di di ser di ser positivo ei. Tempu aña pasá ora ku covid a kuminsá ras na na Europa, mi tabata na Hulanda, anto na Amsterdam mi por bisa zeker weten mayoria pakusnan tabata tin un aparato ku kua nan tabata midi temperatura di hendenan promé ku nan drenta den e tiendanan. Anto puntra nan tambe si nan tin sierto komo ta yam'é síntomanan. Anto a base di esei tambe bo por a tene e hendenan un tiki afó òf leu di kaminda ku tin hopi hende sera den lugánan será. Mi no sa kon leu nos lo por hasi tipo di kosnan asina akinan. Akinanan ami konosé mi mes personalmente un sitio ku ta praktikando esaki na Boneiru, dus ku ta kontrolá e personanan promé ku nan drenta paden. I si nan tin e temperatura un tiki haltu e perso e na e tienda aki bo no por drenta. Kisas ta algu ku nos por purba eilandbreed, mi no sa. Kisas tin algu otro ku nos por wak. Tampoco mi ta kere esaki nos mester lag'é na expertonan riba e tereno di covid, pero hecho si ta cu ta necesario awor aki pa duna atencion mas rigoroso, mas in depth na e topico aki, vooral riba e tereno di prevencion, pasobra nos nos ta riparando cu. Nos tabata sky high, nos a baha, casi nos a yega e cero, el a subi atrobe, el a keda bay bin flota, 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 awor e ke atrobe nos ta buscando Seri Brandaris pa subi. Kedando riba e mesun topico aki televidente nos ta pidi boso atencion pa e cifranan di covid pa awe 26 di november 2021. Aktualmente tin 241 kaso aktivo di Covid 19 na Boneiru. Di e 84 resultadonan di tèst ku a drenta, 33 a resultá di ta positivo. Tur kaso nobo ta trata di habitante di Boneiru, di kual serka algun di e kaso nobonan e fuente di kontagio ta na skol òf akohida di mucha. Tin dos persona di Boneiru den hospital ku Covid 19, miéntras ku dos persona a rekuperá di Covid 19. Señor Edsel Cicilia, koordinador di e proyekto di Simia pa Produkto, ta kontentu ku ya ta risibiendo reakshonnan pa informashon pa por bira un empresario den e ramo di agrikultura. Señor Cicilia a amplia splikando e meta final di e proyekto. I mi tin ku bisa ya kaba ku djaluna ora e Perscomuniqué a bai den on air ku nos a kuminsá haña un tres hendenan ku ta interesá ku ku ke ku ke bini aden ku ke hasi petishon pa esaki i esei ta algu di aploudí paso no lubidá ku tur kos a para ketu dor e covid aki nos turismo nos ekonomia bida sosial e bida nos tur ta bibando den un normal nobo anto pa bo por enkurashá bo Laga nos bisa bo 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 grupo di negoshinan chikitu i mediano bo tin ku bini ku algu nobo, ku un sektor nobo. Nos tur ta boka yen over di e sektor agrariko, pero nos mester hasi algu. pa e agrikultornan tambe anto ku ke hasi business di di nan kosecha. Anto di simia pa produkto, sorry mi tin ku bisa ta ègt na final e e e meta final ta ku un kunukero ta saka benefisio komersial mas ku aunke ta saka awor aki. Mi duna bo un ehempel djis chikitu. Un kunukero ta yega ku dies patia òf dies pampuna seka un kompania den Hato ku ta bende produktonan di agrikultura, fruta i i berdura. E ta yega ku dies pampuna, kada pampuna dies dòler e ta bende. Dies mal dies dòler ta shen dòler, e kunukero ta haña hanchi kontanchi hala kita la bai. Pero na nos ta pa nos por enkurashá e empresario ei, e kunukero ei di bis'é, hey, wanta un rato. Di kada patia ei di bo ku un kosecha di bo. Di kon bo ta pensa mi por traha un repa de pampuna aki, mi por traha shake de pampuna aki, mi por traha kuki de pampuna aki, i òf te asta mi por parti e pampuna aki den snechi, bend'é na snechi, moda di dies dòler ku mi ta bend'é den un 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 biaha sèg mar komo kòstprijs, mi por saka binti dòler di dje. Anto na lugá eu di dies be binti mi a saka doshen dòler, na lugá di normal liter ku mi lo a saka shen dòler. Pues esei ta e meta i ta e liña di pensamentu ku nos departamento di Unidat di Ekonomia tin. Televidente, nos ke presentá bo e parti final di nos entrevista ku señor Injomar Zaragoza, administradó di fasilidatnan deportivo ku resientemente a keda rekonosé pa SV Estrellas i Arriba Peru pa su trabounan na vèldnan di Boneiru. Interesante pa tende señor Zaragoza konta kon el a drenta servisio di gobièrnu. E parti di mas duru ta ta hopi hende lo kere. Dia ku mi a drenta gobièrnu na aña 2007, mi a drenta komo shofèr di bùs. Mi tin un pida so pa mi bisa. Mi a drenta na Indebon. Pero ya, tur kos chikitu a bon pa bo siña pasobra mi a faya Ora ku nan a lanta Cedrebo na 2000, na 2006 mi a drenta, 2007 nan a lanta Cedrebo, e fundashon. Anto kiko a pasa, mi tabata den Indebon, den gobièrnu, anto mi a firma, mi a bai e fundashon. Anto ora mi a bai e fundashon na 2010, e fundashon a bai bankrut. Anto e ora ei mi mes lo hasi henter un tramite di nobo pa mi a solisita bek pa mi a bole drenta den gobierno bek. Anto e ora mi a drenta komo beheerder. Anto nan a mira mi parti trabou so mi tabata all around na 2007. Anto hopi hende sa, hopi hende bisa no amo aki ta politica, la drenta ta politica nan hink'ei den, no ta berdad. Anto e esfuerso ku mi a hasi ta di maduro ta hopi hende lo kere. Tur e tramitenan ku mi a hasi na 2014, ora ku nan a bisa mi pa mi kuminsá den gobièrnu Giancarlo, nada di mi no tabata reglá. Mi a traha un aña, un aña ku kuater luna sin salario den gobièrnu, hasiendo e trabounan aki, pasa tuzel, kiko, hasi kua, sin salario. Na 2014 sigui bai. Mi a haña despues ora ku e tempu ei Jerry Silberie tabata diputado. Anto na 2016 ora ku Rolando Mackay a sinta, el a bin, el a bisa, no, kon bo ta injo tras sin salario kiko kua? Nan a bin regla mi papel ku mi ku nan, anto e ora mi a bin haña mi, sea nan kon ta bisa terug te de werkkrag, e koe, mi a haña mi sèn di un aña ku kuatu luna di salario, pa bo mira kuantu pasenshi mi ta tin pa hasi e trabou aki, anto mi tin yena mi kurason, sin salario. Awor ki hopi hende tur kos sèn por ta ku bo hasi pida ku bo por ta esaki ta den e trabou ku un hende hasié nan ke sèn nan ke sèn anto sèn no ta tur kos bida ku salú no mester hasi trabou. Y televidente nos ta bay haci pase mesora pa nos noticianan di Sint Eustatius. Durante reunion di Komishon Fiho riba e rapòrt finansiero di 2020, konsehal Clyde van Putten ta indiká ku e informashon den e rapòrt ta mustra mehoransa, pero CFT tabata bastante krítiko riba e maneho finansiero di Sint Eustatius. Making reference that of course you under a special circumstances at this point in time but you also made reference that things have been improving but if I look at the letter that was sent to the government commissioner not so long ago um, the CFT was extremely critical with the financial management um, from the public entity of Statia. And then as recent as today again, I saw, and I guess when we get into the, the, the quarterly reporting, I saw there's some concern again. You know, so I mean, how does this quantify with what you are saying? You are saying that it has been improving. I guess the CFT role Was not as stringent as it used to be before because of the current circumstances, but they have been showing up. And there's a letter that was actually questioning the effectiveness of the financial management. So I would like to have an explanation on that particular statement that you made in contrast to the criticism that the CFT have been leveling against your administration. And again, you also referred to the fact that you all have this enormous backlog. You guys have been here for 4 years now. So if you're here for 4 years, government discontinuation, then I don't understand what you're telling us, that there's this big backlog, because I hate to go back, but when my administration was removed, we know we did a lot of work with Versant, and but the impression was given that nothing was done. But if you are saying that so much work is now being done, and when we take into consideration that from the period of the takeover to now, then I would have thought then that the financial situation would have been white as snow and everything was rooskleurig, as you would say in Dutch. But this is not the impression that I'm getting from the comments that have been made by the CFT. Konsehal Koos Sneek a indiká ku e situashon aki ta unu inhustu, ku no ta falta di konseho insular. E echo ku e diputadonan a apuntá pa Hulanda den 4 aña no ta funshonando, ta stroba e regreso di demokrasia na Sint Eustatius. 4 years intervention and the financial management is still far from up to par. In 2013, the accountant had 5 points that he had problems with, and now how many there? 12, 13? And we are now in 2021. And why I mentioned, well, unfortunately, this is a central committee meeting and not an island council meeting. So politics usually you debate in the island council, but we don't have that opportunity. Politician, yeah, brother. What I like to bring to the table is that basically we are under an intervention which is extended and extended because the government commission is not producing. And of course, I look at the acting government commissioner, who is there not so long. But the institute as government commission is failing because this should have been solved at least 2 or 3 years ago already, and we are still in the middle of it. And I think we have to take notice of that. And there's also a point that we have to discuss in The Hague next week or the week after when we meet with the parliament, because this is ridiculous. This is keeping back our return to democracy. And that is unfair towards the people and that is unfair towards the island council. It's not our fault, it is your fault. And of course, and he said it, it is continuity government, so I have to look at you. I cannot look at your predecessor. This is unfair to us, and also that you have to take into consideration also when you talk with us about the return to democracy and about the timetable. This is out of our control. This is because the government commission institution is not functioning, and I like to leave it at that. Televidente, esaki tabata tur notisia di Sint Eustatius. Permití nos un break i ora nos ta back, nos ta sigui ku mas notisia.